pasal thahuai sen hrat liana then hi na ziak tu zowa namte hrat liana chuan pari chu laina tak hian a han melwang wanga kongdang a om hri lo ani hetianga iril ru hriom tur ka hmu du lo wang khan tukin atang khan arukin chanmun rem kamil ngaralom kalsan du maila ithain pasal tharuala ke pen a phadon si lowa khwa kan lu ma a min ron nan chin ngei tumin an ron kal dona lo in ven chu kan ti mak mo ani siani an tiban chara pari po chuan hrethiam takin lu alo bu ve ngata ma se asai lo lunglian chuak ni mo hrat liana bana chuan vuanin ibula ka om ve don an lal fanu hi tuman min khoi nangam hau lawang idam chuan kan dam du nang itluk chuan kan tlu du nang tuman ka thu min su tir tum su ka din na angai rengang khwa kan thlen ma chu ati ve mau mai si pasal tha te chu an hani nen he ho a pasal tha ai thua ma chu han kiai sukin meichia in chemsen an ma chon ngai love tia soizom tuma ka aangle chia chu pari chuan ka pasal bula ka omdon alom ma se aloti khalle boxi nen soitur an hai cham an ngoi det chu an lama thalfang ron vung hlar ria chuan hrat liana chuan pari chu kwa chotin asir tluk pui ngala an bula chuan thalfang ron bur ngal chatin pasal tha ai thua ma chuan anaw te chu in sem dar ngal tur chuan a han aw ngal thata hrat liana chuan an bul lei chu ngen muin aron deng zom zat ti a hriat chuan a saphat mai abula tlangwal nena chuan kan nu hi khilai ruama khian lo han hruai ta la karon fin fatang cheu ati chuan pari po chuan an nun a top teu zia hria in lulul chua hun ani loti a hraveta ani turani thadeu chuan akal ve ngal mai boka hrat liana chuan a thlang loka ron ri chho san lam chu enin kun niam wa hian alo bi rana chuta pasal tha zawunga aron lang nola ama loka lo din pa chuan wai nang em chu ka bai sei hau lo che asin alo ti chang rata zawunga chu phudeu zukin e hiao kanin tong ta mo engtia lalfanu rubo mai ngemo ini le bowlen thei in ringem ni khoi kwa po loi puila kanu pui tur ania karon la let zelang a han ti ve ngata hrat liana chuan kalaka ithil tum hi chu i hlo cham reng mai don chu ani hi mo tuna chuan in mi that na le upafa ini na khan he rampalai lenga hi chuan a hum don hau lo che nia a engwang ngot chuan nge mo minron kherni lu in zuarti i hre om reng sia ngam le ngam chu khonge hanin nuayang miang ati chang faka amilulak chem chu a phoi ngal zala ai thua ma chuan anaute inzar phar mek nena chuan kan thlang lam le marlam hret so melngun angaye thal an thla thiam lo lawa kan pasal tha bengfing le che dan wangin kan him hlove an che na lai bi ulukang o thal thla thlon lo tur aniang ati lai chuan abula tlangwal rok chu thal fangin aron thil zoka han boy som nan hun om hek lo ril runa tak chuan an entaringota thalfang local na ni oma asiata chuan amit afungal chata reilo te a thil phezau a mungal renga a han melwang wanga mi pakhat thalngul kuai mekhi a muwa anaw te chu bokro u ti tuar pa chuan asilai chu lekko ngal zokin thalngul kuai mek chu athin nun zon nia arina chuan asai ngal dura atum a hla lo ti chu asilai ri a khok toidan atang chuan a hriat mai an thal chu an thla ve ngala chengrang aukara thalfang
rivu le hlar thin chuan atum afu ti hriat zet hian patling na tur cherry in azui zat zel kum kha chen alo chung en ruk ma se mei thai fa ani awanga an huai chia lui tlat han ma chon chu achak lo ngei mai ma se akal thui to in atong po lak le thei ani to tlat lo zawunga chuan amilu lak chem chu han lek zau zawin mi chedai kil karami in upa fa mi zuam ve ngotamo iti sual hi isiam thato hau lawang pial rala ka rong bol turin milo nga reng donia ti pa chuan ron nai thutin a chem chu aron vei ngal zoka shat liana loin rin sa ani awangin poi ero a khoi lem lo zawunga chu tlan tlang zokin aron in herle rang hle mai phim khur angai ti hrechiang tu ani boka a che po hundang anglo takin arang viau zel mai shat liana po chuan mak ati zama a ma se in rin tok na nei nget mi tak ani na chuan ama a harsat na asiam lem lo ma se arin lo dewin zawunga chu aron dokle zok mai thina ma se akele midmeng lo thli thlai reng tu tan chuan han chi ai na tham chu ani chia lo na a alo in veng sham ani voi khat khat chu a che sual ve thel reng ani zawunga chem ron vai le chu lo zon son san zawin aron in siam tha ron herlet le chi chu alo vai ngal zok mai ma se a chem chu a thlon ve tlat zawungan chem ron ve atum le chi chu lo kun niam le zawin chu mi ruala zawunga chemin apel rual chia a chem chunglama awei chauve ngal zok chu ti sa richok rin azom ngala zawunga chu tre thatin a thing ngal noka a shok hrui chat chu theilowa dom chung hian engemo soitum ni om tak hian aka chu alo ang zuawa ma se engma soi thei tur ani to lo a shoka tranga tisen ron hor hok chu hup phui tumin alo hup choka ma se hup pin rual ani to lo shat liana chuan i chan tok ani kha ram noya chuan upa fa le mei thai fa kanin ang fekania a chem vai tlet zok rual chuan a han tia zawunga lu chu a hrang ngal nol mai a han ding chuak chu pasal tha ai thuam le tlangwal ho chuan ngai sang ti hria takin an lo en thap mai zawunga ho te chu an lo tuk dol zo to hi alo nia aladam panhi hi an lo nung khir ran mai boka pasal tha ai thuam a chuan awa pui rep ve poi ral kan nor lai khan kan ding dun ve fosia hetiang ema i che dran hi kalo shereng reng hleinem ral nor le ral rela kha chuan pasal thaphan chang deuh te po khan an u en chekha aningota ilowa cherang vele ngai san mel taka ti chung hian korte a chuan insil te ang u kan chung puinu midmen kan tinuam lo da nge ati ta ka chuan insil fai tur chuan lui kor tui tam deuh na lai chu an pan ta dia ai thua ma chuan pari loveng tu chu a han aw langa an chak koya tang chuan lau thong takin pari chu aron da ngal vata a mangai him taka aum a mu chuan tho hokin ama hria tok lekhian kavalom tak em ati sapa manmo tak chuan alam pan chuan a chuk thlasok soka anrin aya ma a thon an ni chu kongchin hretak an omveti a hria reng mai pasal tha ai thuama chuan a han ti chara an tlangwal pathum ngot mai chu an mala thalfang atlanga pakhat phei chu poi teu tak ani pani ban puam thalfangin a hrut kak boka chemnu ero pukum khwa to tur an ni fur mai langwal te chuan liam kal theilo tur mi pani zona tur lang chu an han puang ngal zung boka pari mel chu ral muangin ha dama tlangwal hawin
an han mu chu a mel a that zia an hre nu no ni ngei tu ani an pa hliam boi puya a chevel chu an lo en le thap thina an ral man te chu an chem ve pe in ho ta wang ula tu lu ma kan la lowang an ruang te lom tur hian in ron thok chuak le don nia in chem har in la kham lo ani po in kan om reng ania kan pem pasal tha in huata wanga kan in ral en zui don ani po in pui kan tilo ati e an pasal tha in ati in lal ne na chuan han ti to u ruang chu lungin kan lo chilange pasal tha ai thua ma chuan a han ti chara an kholam pana liam wang tur chuan an ti liam ta a pasal tha ai thua ma chuan ke ni po in chir chuang ngal mayangu leng hon ar khuan ma chuan kan in chir thleng mai oma sin mo ati chuara an in siam ngal sanga pasal tha pani chu lungdo a chuan an han in en wanga chuta pasal tha ai thua ma chuan in khothar ani e ngai ngam takin laitual in leng don nia ti nui suk pa hian i in tun na tur chu naktuk lama kho chuan pa in kan labi dun don nia ati zunga an tlangwal tir lo le te chuan lalpa in ka ina ron lut phot ro se ati an ron tia shat liana chuan pari chu a han kwa vonga kan chunga khuanu a tha a puwana la in min mit bi liam mai heklo thlamuang takin om tor o a han tisapa zan thla eng no ngal mai chuan pari mit meng fia takle mel nu nap mai chu awa pho chuak moi te reng em a ombor po ko la mai te le among bor vong bial mat mai te amal mum le vong lai mai te chu aron en ve amo ti mai turin chu thla eng no ngal mai hnuaya a mangai atang bei nap mai amoi na chu aron pholang chiang zual le mai shat liana chuan pare bengbula kun zau pa chuan mi ten mak ning tilu tu kange kal ro le karon chomang che a han ti sapa ko chunga chuan leng hon ar khuan ma chuan anin zui lut ta thliaya tlangwal pani chuan an pasal tha te tlom ngai zia le a hun le a mun na anin pha hnuai thei zia chu an soidun sapa hlang zon an ol du big ni alo te hlei chu mak an ti hlea an tlom ngai na te chu zoite te chuan an soidun sapa lalmual an thlen don chuan lalpa chuan mual sira chuan meicher porzet mai kengin an mani alo muak te an mua lo phusain bolpu po alo ko sa diam hi alo nia pasal tha ai thuama ron pan pa chuan ka pasal tha chang re asul ngai love mi tangkai takle khotana in nga na tlak iwani tak em ahan ti supa shat liana chu chibain ka pasal tha kan lo lo ma che thlamuang devin in khuwa a hian omang cheu ahan tilua ma pasal tha ai thua ma chuan engkim lalin an chunga aril ruput dan le alo don son dan ashil vek to boka shat liana po alim hle mai chutianga tongkam moi chu tun ma in ala dong ngai tlat lawa lalpa chuan parilam hoi pa chuan lalfanu tiro u in chung lama lut phot te angu tile kai train lampan chu arwal ngal nula lalpa chuan a upamin khotlang le mi puipon an za le ngainat em lam chu enin moi pa heti hian rem ka han ruat ril ruwa midang po khan lo ngai thlauluk ula pari hian puzona nei chesela keinin naktipa pasal ra shat liana te in tur kan lo pu anga kan pu zo a khon thiang te khonin dan pa ngain in neina bot sai ni sela ati laya pizoni tongtum handing wai chu lalpa chuan akuta lo zap thu in kala soi zo lo ati zui zat boka chuta soi chun zomin ka pasal thatan
pachan kalak angaya pari po lalfanu ania moi takin sailo lalfanu man ang chu apa kan thon mai tur la ni moi takin apasal ina loi ro se ka fanu thau ani ka ina changa loi turma ania nima sela aman tumtu ber in atanga loi chu amoi lo ange kati ani wang pui chang suila sailo lalfanu som man turla kan nei lo ani big nem ahan ti chi chu pari lom lutuk chu loma wangin amit tui aron sul zung zunga soi tur po ashelo soi ngai na po asha heklo shat lian anu chuan afa te pani le afa mauni mai tur chu koin rol chua meu chuan alom chu atrap zoi zoya lalpa chuan an bo ruak chu dik don lowa sia in ti zang khai angai ti sia in shat lian anu chu ai nga chuan trap chiam che chu nimo khomo ifa pale fa mo ni mai turten loi that zan chu o ti melin anin mel si khamo ahan ti chi chu an bo ruak chu a thate an thum hak mai renga pizoni po chu a tra nuya a zakle boxi chu a in hup chon chona pari po lo sen tran tranin leilam bi chuan alo nui ve suk suka khuan masa a khuan ta ka chuan lalpa chuan ole kan thurel kan zo ni te se palai tur chu nak tu ka hawin upaten soile ni ro se kan trin si phot donia a han tia pari chuan lom awanga mitui ting piau hian shat lian chu a han nui se ya kan va pheyange tui tewin lo mu ula a han ti sapa shat lian po chuan nang po le a han ti ve sapa anu le afar nu chuan leika thleng an va tha chuti lai chuan lalpa chuan u angin min en la ka du ani min u she viau ta ani le chonga pa te min ti ve mai ta la alo ti ve nu a shat lian chuan kan chunga I that na hi eng tika ma ke ni nu faza hian kan rul seng lowang che a han ti ve nu a lalpa chuan ole u naw anga om chu I du lo tina ania nga lom thu milashil nu ati chuan shat lian chu nui hukin ani don take chonga pa alo ti samve eta kola en chuan zol buk riak tlangwal te chu zan lama wal upa in alo kam thot ang chuan an pem pasal tha te in chak tur sa tur chuan an liam ngal zunga a thenin thing tuai an sata a thenin mau hak lama mau le ruate an lo sat boka diphur pol an om boka tuk chuan ei khama chuan chuak khom le in an liam zui ngal sanga an phur te chu daya da shi vek tur chuan wal upa chuan arhil sa vek beliang mun hun ani me chuan in lian tak sak na dai chu an nga der mai shat lian ale pasal tha ai thuama chuan khuwa chu an chuan vela shat lian a chuan khothleng chu aremin anuam hle mai tuila atha hetianga khomun rem hi awang ta viau ve ang khan la pani hian azal nuam viau bok mai si a han tinua nuwa ai thuama chuan nia kan lalpa pu atanga kan lua to ania rambo hi omzenei takin ram kan the thina chakmual kan nei ahun a thlena akwal chua me hi chuan kum somte alo leng le man to thina kan khoram le amual dung hian azir ema kan lalte an fing thin bok nen pem chua ngai lo hian bu bal nga taxi in chuan li kan omna kan mangme kani alo ti sup boka shat lian chuan veng mor pamei in bula chuan mual pong rem deuh lai chu a in tun nan chuan a han sat veng thuaka wal upa fing tak nei an ni boka chutia shat lianan a in mun tur asa eng lai chu lo en rengin an kal liam nu chuan
in chak tur an sa chu an thiar lut ngal ta zung zunga amun ma te chu an han vei zau pa ngal thuaka zan ria bar ma dewa lalpa le shrat liana te chung le pari nen upa ho nen shrat liana in mun tur en tur chuan anin zui dia amun an zu thleng chu shrat liana chu a chek tlaka lalpa lam chu a han en ngota lalpa chuan shethiam takin kanwal upa a che ani ngat mai tun hatlang kan kau kan shiat lo kara hei chak zong alonga man ring chu ani himo a han tilang langa shrat liana te po nu palim tak an ni chawa an chung kwa an tlemin anin po a pari chuan chobar pa chuan lan dun satlia tur anga ka in ngaya kan lalpa ril ru that ziale ro rel thiam zia hi chu o khwanu pon mal asomang kan khwa in nei ta ila sial pakhat po atlungut angemo heta lem sechal nen vok palian ngot po pani oi ka zaksia kalom boksia engtin nge ka omdan po kha ka soi thiam lo kan roi bar te kha ka zang vekin ka sia a han ti chuan anui na sakher mai khu mi phei chuan do thlenga te a han thule ren ron thina a u te nu pala chuan an thing phur laya an thian te bula anin mel dan te an la han zer tak ang dewa an vanui na sate reng em chobar thul thak chuan an nui ani bere an then omle khoveng te po hian an chung ko in ngei ziale lim thin zia te chu an not thin reng ani shrat liana te nu pa chu an mel thadunin in me hi an ti thei ema an chung kwa chu mi ngai nat po an lo khu mila an hadam deule ril rohlim chu angai ani che kang chu a mel dik tak ron langin a mela atha in leng po anga thei reng ani then ni na a tob le ta